Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр енчен теплицӑсем, тепӗр енчен автофургонсем. Турципе Чӑваш Ен хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнусем ҫирӗпленеҫҫӗ. Троллейбусра 15, автобусра 16, маршрутлӑ автобусра 20 тенкӗ. Министрсен кабинечӗ пассажир транспортӗнчи ҫул ҫӳрев хакӗсене ҫирӗплетрӗ. Пилӗк ҫулти Варвара Гусельщикова пурне те хӑйӗн иккӗмӗш куравне чӗнет. Чӑваш Енпе Турци тахҫанах пӗр-пӗринпе хутшӑнусем йӗркелеме пуҫланӑ. Ӗҫлӗ делегаци те республикӑра темиҫе хутчен те пулнӑ. Турци посольствинчи презентаци ҫак ӗҫе ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Предпринимательсемпе вӗсене саккас паракансем килсе ҫитиччен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Турци элчипе тӗл пулчӗ. Умит Ярдым вӗсен ҫӗршывӗ халӗ шанчӑклӑ партнерсем шыранине пӗлтерчӗ. Нумаях пулмасть элчелӗхре Хусан делегацийӗ пулнӑ. Шупашкартан та акӑ предпринимательсем ҫеҫ мар, артистсем те килнӗ. Кунта чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне те тутанса пӑхма май пулчӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Енпе Турци хушшинчи суту-илӳ тӑватӑ миллион ҫурӑпа танлашнине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтрах вӑл палӑрмаллах ӳсме тивӗҫ. Калӑпӑр, халӗ Чӑваш Ен Турцири теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелли мелсемпе кӑсӑкланать. Чӑваш Ен вара пир станӗсем, автофургонсем, электротехника сӗнет. Тӗлпулӑва тӑхӑр предприяти ертӳҫи килнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ют ҫӗршыв инвесторӗсем темиҫе проект пуҫарнине палӑртрӗ. Республика икӗ еншӗн те тупӑшлӑ утӑмсене яланах ырлать. Ҫыхӑнусем ытти тытӑмра та пулӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале Турци артисчӗсем кашни ҫулах килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех студентсен те стажировка ирттерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫул ҫӳрев хакӗ ӳсӗ. Ҫакна уйрӑмах маршруткӑпа ҫӳрекенсем туйса илӗҫ. Автобус хакӗ вара улшӑнмӗ. Ҫӗнӗ тарифсене паян Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Республикӑри конкурентлӑ политикӑпа патшалӑх служби пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра пассажирсене турттаракан транспортсем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Билет хакӗсем икӗ ҫула яхӑн улшӑнман. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, троллейбусри тӳлев 15 тенкӗ пулӗ. Автобус билечӗн хакӗ улшӑнмӗ. Хальхи пекех 16 тенкӗ юлӗ. Маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссенче 20, Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме 23 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ҫӗнӗ тарифсен йышӑнни инфляцин картине кӗрӗ. Енчен те пассажир пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе усӑ курать пулсан, билет хакӗ пӗр тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Сергей Павлов министр каланӑ тӑрӑх, республикӑра 500 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем туса ирттерме палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6 000 гектар нумайрах. Вӑрлӑхпа йывӑрлӑхсем ҫук. 49 000 тонна яхӑн хатӗрлесе хунӑ. Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерстви техника, минераллӑ удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем, ҫуракине валли вӑрлӑх туянас енӗпе тӗрлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Калӑпӑр, кӗркунне хаксем хӑпариччен туянса хунӑ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме, элитлӑ вӑрлӑх туса илме республика бюджетӗнче 110 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти Элкер урамӗнчи ҫурта тахҫанах туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах пая кӗрсе хваттер тӑвакансем хӑйсен телейне тин кӗтсе илнӗ. Чылай йывӑрлӑх витӗр тухма тивнӗ вӗсен. Республика влаҫӗсемпе строительсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫичӗ ҫул чӑтӑмсӑр кӗтнӗ хваттерне Елена Молодцова хавхаланса кӑтартать. Мухтанма сӑлтавӗ те пур. Кунта виҫӗ пӳлӗм, пысӑк кухня. Пӗринче хӑйсен ҫывӑрмалли пӳлӗмӗ пулӗ, тепри ачи-пӑчи валли. Юсав ӗҫӗсем ирттересси Еленӑна савӑнтарать ҫеҫ. Атӑлҫи Платинума Сарит фирма 2008-мӗш ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Вӑл Савва компанисен ушкӑнӗнче пулнӑ. Каярах объекта урӑх фирмӑна куҫарнӑ, унтан ӗҫе конкурс управленийӗнче вырттарнӑ. Юлашкинчен вара объекта хулари капиталлӑ строительство управленине панӑ. Ҫак вӑхӑтра партнерсемпе клиентсен, пая кӗрсе хваттер тӑвакансен нумай хура-шур витӗр тухма тивнӗ. Ҫынсем хваттерлӗ пуласса ӗненме те пӑрахнӑ. 2012 ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫе хӑй аллине илнӗ. Влаҫсем шанчӑка ҫухатнисене финанс тӗлӗшӗнчен те пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Александр Грунин пӗлтернӗ тӑрӑх, кредит проценчӗсене татма бюджетран 3 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Микрорайонта кун йышши тӑхӑр ҫурт, 600 ҫын хваттер илнӗ. Тепӗр икӗ ҫурта хута ямалли ҫеҫ юлнӑ, тепӗр 161 ҫын хӑй хваттерне кӗтет. Вӗсене те ҫулталӑк вӗҫӗччен пулӑшма шантараҫҫӗ. Молодцовсен ҫемйинче вара тепӗр телей хушӑнӗ. Вӗсем пуш пуҫламӑшӗнче йыш хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Пӗчӗкки валли те хваттерте пурӑнмалли кӗтес хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов. Шупашкар районӗнче пурӑнакан хӗрарӑмсем ҫак кунсенче маммографи тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултараҫҫӗ. Вӑл кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине палӑртать. Ҫак чире пуҫламӑш тапхӑрсенче тупсан сипленме май пур. Тӗрӗсленме вара тӗп хулана каймалла мар, маммографи комплексӗ хӑй ялсем тӑрӑх ҫӳрет. Хӗрарӑмсен 40 ҫултан иртсен кашни ҫулах кӑкӑрне тӗрӗслеттермелле. Ҫакна валли 10 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах нимӗн те ыратман чухне пиртен чылайӑшӗ больницӑна кайма васкамасть. Ялти хӗрарӑмсене вара ӗҫрен хӑпса тухма йывӑр. Ҫавӑнпа куҫса ҫӳрекен маммографа ялсем тӑрӑх илсе ҫӳреме шутланӑ та. Кашни кун ҫавӑн пек хулана тухса ҫӳреме те вӑхӑчӗ ҫук. Выльӑххисене пӑхмалла, ачисене пӑхмалла, внукӗсене садика яратпӑр. Ҫавӑн пек автобуссем килсе кайни вӑл ҫулталӑкне пӗрре пӑхни тем пек лайӑх. Ачисене те халь пӑхма килчӗ, садик ачисене. Диспансеризаци турӗҫ. Халь хамӑр ваттисене пӑхаҫҫӗ. Кун пек пурӑнма та лайӑх. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен икӗ ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Халӗ Шупашкар районӗнче икӗ куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ ӗҫлет. Ялсенчен хӗрарӑмсене микроавтобуссемпе илсе килеҫҫӗ. ФАП ӗҫченӗсем маларах график тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа урамра вӑрах кӗтсе нушаланмалла мар. Шупашкар районӗнчи тӗрӗслевсем вӗҫленсен комплекссем Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Красноармейски районӗсене кайӗҫ. Ҫулталӑкра республикӑри мӗнпур муниципалитета ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ пулнӑ Всеволод Агаков тӗлӗшпе йышӑннӑ приговора улӑштарман. Аса илтеретӗп, ректор хӗрне Татьяна Агафонкинӑна, Патӑрьелӗнчи филиал директорне Людмила Лялинӑна университет харпӑрлӑхӗнчи икӗ хваттере приватизацилеме хӑтланнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Вӗсене Всеволод Агаков ректорпа Алла Иванова проректор пулӑшнӑ. Пурне те 3-4 ҫул условнӑй майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. 500 тенкӗрен пуҫласа 600 тенкӗ таран штраф тӳлемелле тунӑ. Ҫӗр лаптӑкне приватизацилес тесен мӗн тумалла? Кӳршӗсемпе мӗнле пӗр чӗлхе тупмалла е вӗсем хӑйсен ҫӗрӗ ҫинче ҫум курӑк ӳстереҫҫӗ пулсан камран пулӑшу ыйтмалла? Республикӑри сад ӑстисем халӗ ҫак ыйтусен хуравне тупаймасӑр нушаланаймӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫейри сад ӑстисен союзӗ Шупашкарта йышӑну пӳлӗмӗ уҫрӗ. Кунта юристсем тата ытти специалистсем тӳлевсӗрех йышӑнӗҫ. Сад ӑстисен союзӗ ҫавӑн пекех ирӗклӗ пушарнӑйсен обществипе пӗрле ӗҫлеме палӑртать. Дачӑсенче пушар тухни час-часах тӗл пулать. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑх мелӗсемпе паллаштарӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче паян премьера. Ева Лисина пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ҫапкаланчӑк» спектакле пӗчӗккисене те, аслисене те чӗнеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш Алена Алтухова ӑна хак пама ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче паян ӗҫ хӗрсех пырать. Театр ӗҫченӗсем декораци лартаҫҫӗ, артистсем грим туса рольсене выляма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫапкаланчӑк – социаллӑ юмах. Пӗччен пурӑнакан асанне раштав каҫхине кушак ҫурине пурӑнма кӗртет. Турра ӗненекенскер харсӑр кушака ырӑ пулма, пурне те каҫарма ӑс парать. Троллейбус ҫине кайнӑ чухне ҫавӑнта килтен тухсассӑн пӗрремӗш троллейбусне кайнӑ чухне унтан ялан мӗскӗн кушак ҫурисем чупса ҫӳретчӗҫ. Вот ялан ҫавсем ҫине пӑхатӑн, мӗнле асапланаҫҫӗ вӗсем унта хӗлле. Такамна ялан пӗр-пӗр ҫын ҫавӑнта апат лартса паратчӗҫ. Вот прототип ӗнтӗ вӑл чӑнахах та ҫав, ҫав кушаки. Ну кунта ӗнтӗ вӑл ҫырнӑ чухне кушак мар вӗт, эс ахаль ачана куратӑн. Эп ӑна вӑл ҫавӑн пек вот мӗскӗн, телейсӗр ҫавӑнпа ҫапкаланса ҫӳрекен ача. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов ку хайлава ырлӑх тапса тӑнӑран суйланӑ-мӗн. Пурнӑҫра, шел пулин те, тепӗр чухне эпир чун-чӗре, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен кӑштах хытма пуҫланӑ, тет вӑл. Анчах та пурнӑҫ хуть те мӗнле пулсассӑн та ырӑлӑх, чунлӑх ҫинче тытӑнса тӑрать. Пурнӑҫ тискерленсе ан кайтӑр тесессӗн, ну, ачасене те, аслисене те ҫавӑн пекех вӑл. Тискерленсе ан кайтӑр тесессӗн ҫав ӗненӳ кирлӗ. Ку спектакль ӗнтӗ, ку юмах, ман шутпа, ачасене те, аслисемшӗн те, ҫамрӑксемшӗн пуриншӗн те кӑсӑклӑ пуласса эпӗ пӗлсех тӑратӑп эпӗ. Артистсем те кушак тӗнчине сӑнарланӑ май хӑйсен пурнӑҫ опычӗпе усӑ курнӑ. Кулленхи пулӑмсенче хӑйсене мӗнле туйнине аса илсе ҫак самантсене сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ. Пӑсӑлман ачасем, чи пӗчӗк ачасем, мӗнле кушак ҫӳре кураҫ вӗсем чирлӗ-и, чирлӗ мар-и, тӳрех пӳртесе кӗресшӗн вӗт, пулӑшасшӑн. Вӗсем пӑсӑлман, вӗсен чунӗнче юрату пӗтмен. Ку пирӗн ӗнтӗ кушакки питӗ мӗн хӑюллӑ кушак, хӑюллӑ, ӑслӑ, ырӑ кушак. Мӗншӗн тесен питӗ лайӑх ку ачасене ку юмах ырӑ, ырӑ юмах. Ҫав ачасен чунне ҫитерет, аха, ырӑ тума вӗрентет. Вӑл улшӑнса ырӑ енне улшӑнтаракан юмах. Спектакле вырӑсла та, чӑвашла та вылясшӑн, ялсенче те, хуласенче те кӑтартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Ҫӗнӗ Шупашкарта чи ҫамрӑк ӳнерҫӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Варвара Гусельщикова пилӗк ҫулта кӑна-ха. Унӑн пултарулӑх пухмачӗнче вара вун-вун ӳкерчӗк. Варвара хӑйӗн пӗрремӗш ӳкерчӗкне ҫулталӑк ҫурӑра ҫырнӑ. Хӗрача ӳкернӗ хӗрлӗ сарӑ кушак пурин кӑмӑлне те кайнӑ. Варвара ятарласа ӳнер шкулне ҫӳремест. Картинӑри геройсене те вӑл хӑй шутласа тупать. Е мӗн те пулин курнине асра тытса юлать. Пӗчӗк ӳнерҫӗ акварель сӑрӑпа, фломастерпа, тӗрлӗ тӗслӗ кӑранташсемпе, пастельпа ӗҫлет. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнать. Хальлӗхе вӑл пысӑк ҫитӗнӳсене тивӗҫмен-ха. Ун патне вара вӑл пур енлӗн талпӑнать. Унӑн чӗринче пӗчӗк тӗнче. Унӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫав тери савӑнмалла. Унӑн ӑш-чикне пӗлме пулать. Ачасем килсес килеҫҫӗ те пирӗн музее. Унӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ хыҫҫӑн яланах калаҫҫӗ: «Манӑн та ҫавӑн пек ӳкерме вӗренесчӗ», теҫҫӗ. Варвара ӳнер тӗнчипе кӑсӑкланнисӗр пуҫне поэзипе те интересленет. Хӑй ҫырнӑ картинӑсем тӑрӑх сӑвӑсем шӑрҫалать. Солнышко светит, дождик идет, радуга встала, ромашка цветет, и грибочек растет, новый день настает. Хӗрача ӗмӗчӗсем те пысӑк. Вӑл чӑн-чӑн слон ҫинче ярӑнса курасшӑн. Ҫак пысӑк чӗрчуна курава тӑратнӑ ӗҫсенче те курма пулать. Пӗчӗк маҫтӑр ӳкерчӗкӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, пӳлӗме ӑшӑлӑх, хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Уява пурте тивӗҫлӗ ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче пурӑнакансем те акӑ паттӑрсене асра тытса Мухтав йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче шкул стадионне хӗллехи спорта кӑмӑллакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче яшсемпе хӗрсем кӑна мар, пӗчӗккисемпе аслӑ ӑру ҫыннисем те. Йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗсем ҫак тӑрӑхра ытти ҫул та иртнӗ. Анчах та кӑҫал уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӳҫисене халалланӑран ун сумӗ татах ӳсет. Ҫак соревнованисен ӑмӑртусен тӗллевӗ пӗрремӗш вӑл ачасене спортпа туслаштарасси тата ҫак спорт мероприятисене усӑ курса пирӗн ҫӗршыври ҫак питӗ пысӑк пулӑма халалласа ӑна ачасен, ашшӗ-амӑшӗсен пуҫӗнче, асӗнче ҫӗнетсе хӑварса яланлӑхах манмалла мар ҫирӗплетсе хӑварас тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене панӑ парнесем те ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тивӗҫ. Йӗлтӗрсемпе волейбол мечӗкӗсемпе вӗсем пӗрре мар усӑ курӗҫ-ха. Паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене пӗрремӗшсен шутне лекме ҫӑмӑл пулмарӗ. Анчах та асаттесемпе асаннесен паттӑрлӑхӗ хавхалантарать вӗсене. Пирӗн ҫав ҫӗнтерӗвӗн хакне манмалла мар, паттӑрсен ячӗсене ҫӗклеме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.